Stranded kami dito sa Boray. Ayun o. Si Marvin, si ate. Pero ko na kaklase. Huwebes pa ko nira klase. Oo. Adto pa ito, Miyerkules mauli. Dito naman kami dito sa sangka. Oh, yeah. Stranded kami dahil maulan. Ang lakas ng ulan. Ayan ang langit, oh. Ganda ng panahon. Maupay ang panahon kanina. Pagkalakat yana, aday, nagsisirom na. Ano kita pagsulit uran dito? Kami, kari kami magpakaabot. Makaradtuon. Uran, kusog an uran. Makauli. Ay, salamat. Salamat ini nga motor nga nagpasirong amon. Ayan, mauli na kami. Kun hain mauli na kami, saka naman napawa an.